Erla og álfarnir. Erla er 11 ára upptekin stelpa sem hefur ekki tíma fyrir vitleysu. Hún er rauðhærð og freknótt, lítil eftir aldri og dugleg að hjálpa afa sínum og ömmu. Fyrst og fremst er hún jarðbundin. Erla trúir ekki á drauga, tröll eða álfa og heldur ekki á einhyrninga eða páskakanínuna. Það er bara fyrir smábörn. Í staðinn þá trúir hún á það sem hún getur séð og snert. Hún trúir á dýrin í sveitinni og á grasið og himininn, sólina og tunglið og hún trúir á hlýju teppin sem að amma saumar handa henni á veturna. En núna er bara haust og Erla er búin að hjálpa afa sínum að gefa hænsnunum að borða. Hún hleypur inn í hús til að ná í húfuna sína og þar er amma. Ert ekki svöng, Erla mín, segir amma. Vilt ekki samloku eða banana eða kannski epli? Nei takk, ég hef ekki tíma, segir Erla og hleypur af stað. Það eru ennþá nokkri klukkutímar fram að kvöldmat og hún ætlar að nýta þá vel. Hún hleypur yfir túnið og upp á hæðina þangað til bærinn hverfur úr augsýn. Eftir öll þessi hlaup þá er Erla þreytt svo hún hægir á sér. Það er ennþá svolítið langt í hellinn sem er leynistaðurinn hennar. Hún er orðin óþolinmóð og hana langar að sjá fallega steinasafnið sitt. Kannski finnur hún fleiri fagra steina nálægt hellinum eða innan í honum. Svo þegar hún nálgast álfahólinn, þá stoppar hún stund. Amma er oft búin að segja henni að hérna búi álfar og það er bannað að trufla álfana því að þá verða þeir reiðir. Venjulega hlýðir Erla ömmu sinni en núna er hún óþolinmóð. Fyrst að álfar er ekki til, getur varla verið slæmt að stytta sér leið yfir álfahólinn. Er það nokkuð? Amma þarf ekkert að frétta af því. Svo hún hleypur af stað upp á hólinn. Hjartað hamast í brjóstinu og hún er stressuð. Erla veit að hún má ekki fara upp á álfahólinn en ef hún flýtir sér þá ætti það að vera allt í lagi. Vonandi. Svo hún hleypur hraðar og hraðar. Allt í einu dettur fóturinn hennar ofan í gjótu. Hún grípur stóra steina sem færast til og hún festist. Sama hvað Erla reynir að toga í fótinn eða ýta steininum frá, það er alveg vonlaust. Hún er pikkföst. Fyrst sinn er Erla róleg. Einhver hlýtur að koma, er það ekki? Vonandi bráðum. En því lengur sem hún bíður er erfiðara að vera jákvæð. Svo fer að kólna og Erla hugsar hlýju teppin hennar ömmu. Svo fer að rigna og þá missir Erla alla von. Hún er köld og blaut og hún sagði engum hvert hún var að fara. Kannski finna amma og afi hana ekki fyrr en á morgun og hún verður að bíða hérna alein í alla nótt, köld og blaut. 2 lítil tár renna niður kinnarnar hennar. Þetta var vond hugmynd, segir Erla upphátt við sjálfa sig. Ég hefði ekki átt að fara upp á álfahólinn. Hún setur hendur saman og lokar augunum. Svo segir hún hátt og skýrt. Elsku álfadrottning. Erla vonar að drottningin sé góðhjarta. Fyrirgefðu að ég kom óboðin inn á heimilið þitt. Ég skil núna að það er dónalegt og rangt. Fyrirgefðu, elsku álfadrottning. Hún hlustar eftir svari en heyrir ekkert.
Ef þú sleppir mér núna, þá lofa ég að gera þetta aldrei aftur. Leið og hún klárar setninguna, heyrir hún kunnuglegt hljóð. Erla opnar augun og hlustar betur. Fyrst þögn, en svo heyrir hún hljóðið aftur, hátt og skýrt. Þetta hundur að gelta. Hundur sem hún þekkir vel. Snati, kallar hún af öllum mætti. Elsku Snati, ég hérna. Stuttu síðar kemur Snati hlaupandi til hennar og byrjar að sleikja á henni kinnina. Elsku Snati, Erla faðmar hundinn og grætur af gleði. Snati heldur áfram að gelta og eftir smá stund kemur afi röltandi með rauð í eftirdragi. Erla mín, ertu alveg föst, segir afi. Já, ég alveg pikkföst. Þetta nú meira ólánið. Afi með reipi sem hann bindur stóra steinin og svo í rauð og saman toga þeir fast þangað til að fóturinn losnar. Afi lyftir Erlu svo upp á rauð og teymir hana heim í bæinn þar sem amma tekur á móti henni með heitri súpu. Þrátt fyrir allt Erla ennþá jarðbundin stelpa og hún veit að það var bara tilviljun að afi, Snati og Rauður komu akkúrat þegar hún var að tala við álfadrottninguna. Erla trúir ennþá ekki á álfa. Þeir eru bara til í þjóðsögum, ekki í alvörunni. En næst þegar amma bakar góðu kanilsnúðana sína, þá velur Erla 3 stóra og fallega snúða og hleypur með þá að álfahólnum. Hún leggur þá varlega við hólinn og hvíslar: Takk, kæra álfadrottning. Bara svona til vonar og vara.